un proyecto na Colombia den cual ora tin hobennan cu comportacion severo y en combinacion cu adiccion, ta manda e hobennan na Colombia pa nan por rehabilita. Stichting Reclassering cu e corporacion cu Animo Colombia a sinta hunto en ta wak e posibilidad pa bin trece un proyecto asina akinan na Aruba. Nos ta bezig awor aki ta purba di set up e proyecto akinanan mes, pasobra nos ta di di opinion cu e hobennan pa yuda nan, pa rehabilita nan y duna nan e sosten lo ta mas favorable pa haci esey akinanan na Aruba mes, unda nan ta den nan mesun ambiente, rond di nan famia, apesar cu bo ta saca nan di nan ambiente temporariamente anto duna nan e sosten, e guia necesario, pero toch nan ta na Aruba mes. E profil di e hobennan ta hobennan entre diesseis pa bintisinco aña, den cual ta hobennan cu comportacion problematico severo, hobennan cu eigenlijk ta cay cera pa delitonan lebe y tambe cu tin un combinacion cu adiccion of problemanan psikiatrico. Awor aki na Aruba no tin un opvang residencieel, dus cu nan por keda un caminda. Si, nos tin e centro ortopedagogico, pero nan ta acapara un cierto cantidad di hobennan y cierto problematica. Dus un ta tur cos nan por vang op einanan. Y p'esey pa e doelgroep di reclassering hopi bia, hopi tempo, hopi añanan nos ta bogando pa bin cu algo pa e E e grupo aki. Sowiso e problema no ta di reclassering so. E problema ta ta full comunidad tin di haber cu e hobennan problematiconan aki, e adiccion bou di nos hobennan. Nos tin diferente instancianan y cu ta wak cu e ta un problema basta pisa. Cu nos a tuma e riendanan pa nos por cuminsa cu nele, si pasobra un hende mester a cuminsa cu nele. Pero nos ta gata vanuit cu ta diferente tur hende cu lo por aporta. Tur hende ku lo por sostené e proyekto aki ku ta hopi wèlkòm pa yuda nos ku nele. Dus nos no ta focus riba e kastigo di e hóbennan pero e rehabilitashon. Dus lo tin guia psikológiko, psikiátriko si ta nesesario, pero nos ta bai hasi e tereno ta asina grandi ku nos tin proyektonan por ehèmpel ku kabrito, ku galiña, un greenhouse ku e hobennan por planta. Dus eigenlijk mas tantu den naturalesa. Nos tin un kas den Matividiri. Dus e ta brinda un rust tambe pa e hobennan. I einanan nan por traha riba nan mes, riba nan e areanan ku nan mester focus riba dje pa asina nan por bai bek den komunidat. Esaki ta E Arubiano, bo website.